Ar ei drigareddau rydym oll yn byw. Am hynny dewch a llawen hewch, cans da yw Duw. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i'r oedfa. Ar y sil hwn mae eglwysi Gofalaeth Caerfyrddin a Bancyfelin yn dechrau cynnal i cerdded diolchgarwch, a mae'n siŵr bod hynny'n wir ar hyd y lled y wlad hefyd. Gadewch i ni gadw hynny mewn cof wrth i ni addoli Duw y bore yma. Croeso cynnes i chi gyd. Pan oeddent ar y ffordd yn teithio, meddai rhywun wrtho, canlynaf di lle bynnag yr ei. Meddai Iesu wrtho, y mae gan o llwynogod ffeiau, a chan adar yr awyr nythod, ond gan fab y dyn, nid oes lle i roi ei ben i lawr. Ac meddai wrth un arall, canlyn fi. Meddai yntau arglwydd, caniatai mi yn gyntaf fynd a chladdu fy nhad. Ond meddai ef wrtho, gad i'r meirw gladdu meirw ei hunen. Dos di a chyhoedda deyrnas Dduw. Ac meddai un arall, canlynaf di arglwydd, ond yn gyntaf caniatai mi ffarwelio am teulu. Ond meddai Iesu wrtho, nid yw'r sawl osododd i law ar yr Aradr, ac sydd yn edrych yn ôl, yn addas i deyrnas Dduw.
Pan felo'r adar i gynnar ganu ei halaw dirion i'm hael hyderu, a phan ddaw'r amser i'r hun dyneri, i braidd enni wyn, i bryddin wyni, a finnau i gyfannu, cylch yr hod, yn ôl i osod ar ddôl yn glasu. Lle bu'n hadau gynt yn rhwymu'n trymwaith, yn cerdded tolciau ar ddiwyd dalcwaith. Mae'r pridd yn ir gan hen gerti'r gwrtaeth, ac yn llifeirio gan ei llafurwaith, ac mae cloddiau goreigwaith ei dwylo eto'n tystio i'w saff artistwaith. Tra bod yn oliaeth fe fydd ameithi, a chyw hen linach yn ei olynu. A thra bo geiaf bydd cyneuafu a byw greadur tra bo gwerydu. Bydd ffrwyth londer tra peri hael a gwlith, yn wyn y wenydd rhag ei newynu. Mae'n gynheuaf a chyfle ddod ynghyd ar gyfer ein cyryddau diolchgarwch. Mae'r traddodiad o ddod ynghyd i gynnal act gyhoeddus o addoliad ac o ddiolchgarwch i Dduw am y cynheuaf yn un sy'n mynd nôl flynyddoedd lawer. A mae dyn ni dystiolaeth yn yr Hen Testament fod pobl yn dod ynghyd o flaen yr arglwydd i ddiolch am y cynheia. Mae'n dymor y cerdded diolchgarwch felly, dyma i chi brofiad newydd i fi pan ddes i yma i Sir Gar yn Weinidog dros 20 mlynedd yn ôl. Yr holl gerdded diolchgarwch sy'n cael ei chynnal ar hyd y lled y sir, a mae'n siŵr gen i bod hynny'n wir hefyd mewn rhannau eraill o'r wlad. A fe ges i'r fraint o bregethu mewn cwrdd diolchgarwch yn eglwys Llanfihangel uwch gwili wythnos diwetha, eglwys fachlwledig yma yn Nyffryn Tywi a chymuned clos yn addoli ynddi. A dyma ddysgu y noson honno bod oedfa arbennig yn cael ei chynnal yn noson ganlynol mewn eglwys arall gyfagos, eglwys Sant Egwad yn Llanegwad, oedfa arbennig i groesawu a bendithio'r Aradr. Roedd yr oedfa hon yn gysylltiedig a phencampwriaeth Cymdeithas Aredig Cymru a yn cael ei chynnal yma yn Nyffryn Tywi yn Ryslwyn, y Sadwr Canlynol. Mae'n debyg bod cynnal oedfa i fendithio'r Aradr yn hen draddodiad. Mae'r rhai traddodiadau eglwysig yn cynnal sul yr Aradr, nid ar yr adeg hon o'r flwyddyn, ond ym mis Ionawr, jyst ar ôl yr ystwyll. Oedfa arbennig a sul arbennig wedi neilltuo i weddio dros lwyddiant gwaith y tir am y flwyddyn sydd i ddod. Mae'r Aradr wedi bod yn bwysig i'r ymieithwr bron o ddechrau hanes, a chafodd datblygiad yr Aradr ddylanwad mawr ar ddatblygiad ymeithi. Prif phwrpas yr Aradr, wrth gwrs, yw troi'r haen uchaf o brydd. Yn raddodiadol, cafodd yr Aradr ei dynnu gan ich ac yn ddiweddarach gan gyffylau. Nid yw'r Aradr yn thema anghyfarwydd i feirdd Cymru ar hyd y canrifoedd. Yn wir, 80 mlynedd yn ôl i eleni, yn y flwyddyn 1944, pan gynhaliwyd yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llandybie, fe enillodd J.M. Edwards y Goron am bryddest i'r Aradr, tad Emyr Edwards y dramodydd y llenor a'r bardd. Ac yn isiws wedi clywed yn roedfa hon detholiad o awdl fuddigol Dick Jones i'r cynheuaf sydd yn sôn eto am y cenedlaethau'n trin y tir. Fe geir nifer o gyfeiriadau yn y Beibl at yr Aradr ac at Aredig. Os drowch chi at lyfr Genesis, llyfr cynta'r Beibl, fe glewch chi Joseph yn datgelu ei hun i'w frodyr, wedi iddo fe ddychwelyd ar ôl i'w frodyr i werthu'r Aifft. A meddai Joseph, bu newyn drwy'r wlad y 2 flynedd hyn, a bydd eto 5 mlynedd heb aredig na medi. Ac wrth droi at y Testament Newydd, odych chi'n cofio ymateb Iesu Grist i'r gŵr a ddywedodd wrtho rywdro, canlynaf di arglwydd, ond yn gynta, caniatáu mi ffarwelio am teulu. A meddai Iesu wrtho fe, nid yw'r sawl o sododd i law ar yr Aradr,
ac sy'n edrych yn ôl yn addas i deyrnas Dduw. Nawr, ar yr olwg gyntaf, yr oedd cais y dyn yn un gwbl naturiol. Fydde fe wedi bod yn hynod anghwrtais iddo fe fynd i ffwrdd, heb ddweud wrth ei deulu am ei benderfyniad, ac heb ffarwelio ei deulu. Pwy un ohono ni byddai'n gwneud hynny? Ond, y mae dilyn Iesu yn rhywbeth na ellir i ohirio, y mae'n fater o frys. Delwedd drawiadol yw'r ddelwedd honno o'r Aradr a ddefnyddiwyd gan Iesu yn ei ymateb i gais y gŵr hwn, a hawdd i'w chymhwyso i'r bywyd ysbrydol. Y mae teyrnas Dduw fel darlun o gai eang yn barod i'w aredig, a'r Aradr yn barod i rwygo'r pridd. Y mae fel wynebu gwlad agored yn llawn posibiliadau yn diwy. Falle bod ni'n tybio nad yw'r amser gyda ni i ddilyn Crist heddi. Ond os yw hi'n anghyfleus heddi, y tebyg yw y bydd hi'n anghyfleus y fori hefyd. Am hynny rhaid ceisio rhoi'r flaenoriaeth i Iesu, y flaenoriaeth i ofynion yr eglwys bob amser, bod hynny'n gallu bod yn anodd ambell i waith. Fel yn hanes yr ymieithwr sy'n aredig ei gwys, ni ddylai dim dynnu ein sylw oddi wrth ein gwaith. Nid yw'r sawl o sododd i law ar yr Aradr ac sy'n edrych yn ôl yn addas i deyrnas Dduw. Ymlaen yr ar Cristion mewn bywyd, ac mae ganddo yntau hefyd gai i'w aredig. Amen.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, diolch fod ti yn aros yr un bob amser, ac nid yw dy ffyddlondeb i ni yn peidio bod. Helpa ni fod yn ostyngedig ac i gydnabod yn ddiolchgar dy ffyddlondeb a ddaioni di i ni dy blant. Diolchwn nad wyt ti'n rhy fawr i wrando'n gweddiau, ond diolchwn dy fod yn ddigon mawr i bontio'r gogendo rhyngom a thi. Diolchwn fod y gariad yn ddigon mawr i ddarparu ar ein cyfer ac i wylio drosom. Diolchwn fod y drigaredd yn ddigon mawr i faddau'n beiau i gyd. Diolchwn fod y mynedd yn ddigon mawr i ddal gafel yno ni, gweitha'r ffaith ein bod ni'n crwydro oddi wrtho ti. Arglwydd, helpa ni ymateb yn ffyddlon trwy gyflwyno'n hunain yn llwyrach i'r arglwydd Iesu ac i gymdeithas a gwaith i eglwys. Gwna ni'n ffyddlon mewn gweddi, yn ymroddgar mewn gwasanaeth ac yn lân mewn meddwl gair a dymuniad. Bydd yn agos at bawb sy'n wynebu'r diwrnod hwn o dan amgylchiadau anodd. Yr rhai mewn unigrwydd ac anobaith, a fiechyd a gwendid, ymheuon ac ofnau, tlodi a newyn. Gwna ni'n ffyddlon i bawb yn y byd, a defnyddia ni o Dduw i fod yn sionelu i dy gariad a gysur di. Cymer ein dwylo a defnyddia nhw yn dy waith. Cymer ein calonau a llanw nhw a chariad Crist. Cymer ein traed ac arwain nhw yn dy lwybre. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgo ddiweddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.